Aisa no je tini road block khlai kha, tuani bai khlai kha. Kisa sai de khang. Senpara twi thani ba. Bupara. Kusul Chandra Para. Oh, te nok tau tuanai. Chwng tau twi nangwi tongo ebong ditiyo hode rasta bo nangwi tongo chwng. Oh, te nokno tau jikunu officer theke ba office level theke kunu kisu de sasa? Office level theke le sasa gya sir saka, panchayat ni secretary sir no sai rohorkha office level theke bono mane road block ba tiyo di hondi bono mane kagoj baro di honi saka. Oh, te nok bini korok bai tau tua? Chwng tau rasta tiyo nai. Ar jodi obo de sarba je chwngno protishruti roi klangna oboni mote wngya hwle chwng arbo bongo samni aro gara khlaini chwng road block. Oh, noile nongni tau road block tiyero nai stai. Tau tiyero. Oh, tei nongno bahali ni simi rono hwnwi saka, tini bebostha. Rono hwnwi saka, khna ba 2 din lagat somoi roha bro. Oh, te o 2 din ni bisino bo wngya hala nok to halai ni. Chwng arbo road block khlainai. Acha. Break khlai nani.